Nagaland ki Maubara Thokiba Tribal Organization Chief District Officials sing assault Tokibigi Matangda Angami Budin akan mamong condemn Torokli Hariba Sirol Sita Paliba Maruiba Pautum Khara Southern Angami Public Organization SAPO na akan mamongda condemn Tobako Loinana Hariba Thagdo si act of aggression ni Hana Paladuna Wapum Kaya Marumama Fundorakli Hariba Sida Mauba Village Authority Amasum Residents na Chatkhiba Public Organization CPO District Official amasum Local Citizens sing da hokiba February gi tang tarago humdoida Chatkhiba thong sing adu akan mamongda yaning da phungdorakli ngasi thadorakhiba press statement amada makoina palakli bo wapum khradi SAPO na makhata na phungdokli hariba thagdo si threat physical assault CPO president amasum Chatkhiba residents sing amasum district administration gi members sing da nunglang sinduna tokiba thong sing adu physical assault amasum threat ne haba wafam yauna palakli government agencies sing amasum public organizations sing gi mayok sa Chatkhiba thagdo asi unacceptable oiba amasum hairibasi highest level da condemn tawi hari Angami Public Organization APO na mamang na thamlakhiba statement sing adu SAPO na back tawraduna land ownership sing da respect tawba amasum peaceful coexistence oina leibada support tawi haba wafam yauna phungdorakli Meitei-kuki village da directly referring tawduna sapona phungtokpu wafam amada jaga asida lariba miyoi sing asina hariba haujijuk sathariba development work asida insecure oye hena khallaba hariba jaga asida nataba atopa jaga da freely relocate tawba yagani haiba amasung santi oina Loubiyu haiba wafam yauna phungdorakli losilakpo oina sapona phungtokpu wafam amada community khudimangna violence thoktana bokhotnaminaba amasum dialogue tawduna mutual respect tawduna yasinaba purakpa haibu wafam yauna phungdokli sina lai mayum lupta sangjarakadabani KCP PWG masagi sadong yonbata natana miyoi kyagi ikai khumnaba manghaliba sina lai mayum numit mangani gi manungda lupta sangjarakadabani haina KCP PWG MC Unification ki PRO singkhai ngan mana thadorakpa sirol amana phungdorakli lup asina thadorakpa chirol amana hai Kuki refugee singi lan gi saithing na kanglai khunai na sufam nompham khangdan leiringai gi seraksida nupi khunai bu awang ba thakta pukhana bu khonari ngai serakta I sengdaba miyoi khujokrana kanglai khunai bu mangna bu khonari lupna haksina lawi sel kharagi damak nupi oibising gi izat bu kari su leitaba mongda lotna amadi fong na yon badana tana masak nai ba miyoi kya gi ikai kamnaba manghana honabada sina laimai yumsu yorakpasi tasing lewuk thibani Mamang thakta gi lupna yengbu yaba yenglaba su masagi ida yauzaba sajat ama oina shell gi damak masagi finungi sadong sing social media da uthok saduna kanglai khunai bu kari su leitana khanba madi handakta saknai reba politician amada aran bu oidaba khudam changdam piba ngamdaba thaudu amaga mari leinana social media da viral oirakhibi sina laimayu ngasidagi numit mangani gi manungda lupta sangjarakadabani Imphal West District ki Langthabal Kunja Awang Lekai digi sina Laimayum apokpa Laimayum Sasikumar Sharma ngasidagi numit mangani ki manungda sangjarakta patarabadi sina Laimayum ga loinana mama mapa Manipur sahi manga leipi ki handaba amadi ahakpa serak pinabagi thabak paikhalakpasi hai hairiba sina Laimayumna social media da natai sadaba video kya thagatuna tungi yumbodel oidiba na harol kaya su ma ki nataba lisat ki langna thuanduna Pushindanaba honaripi misamani punamaksi ki mathakta handakta Manipur gi saknaireba politician amabu Delhi gi hotel Asoka da leminaki politician aduna lupa lakh ama pirami haina sandorakhi tungna thaudo du kumja English ani ga kunga humdoi kunga mari gi mamangda masakhangdaba miyoi khrana mabu pharaga haihen bani haina amuk singdorakhi Maduna sina Laimayumna masaknaiba politician amagi ikai kumnaba manghanbigi thawong sing adu sina Laimayumna lupta sangjaraktuna paudamgadabani natrabadi masana nataba lisasat thaduna sel tanbada karisu khangsinada leiriba mama mapa yauna akan maserak se thengpiraga herakli Meitei sanghandana bigi firep sawgatkani KHRC Kuki miyam na matam kya gi mamang gi tanduna lakliba demand gi matangda political gi web solution ma laktriba phawa Kuki area da Meitei community gi miyu amata sanghandaba haina thasi gi taraga ni thori indigenous tribal leader forum ITLF na lokiba phirep aduba Kuki human right council KSRC na sokolakni
KHRC na thadorakpa chirol amada ITLF na laukiba warep asi kuki miyamgi safety amadi security ki damak tangai fadana laukiba phirep ni haiba wafam thamladuna Meitei community na sahi kya gi mamang ni gi kuki miyamgi matakta hingsa gi thawang kya sathaduna lakli besidagi kuki singbu kanjana ba amata ngairaba pamaidi tokhaiba lenga ama leiba haiba sin oigani matam kya gi mamang ni gi tanuna lakli be demand sibu center lenga na nathaiduna leibidigi ITLF na phirep asi lorakpani maram asina India government na kuki lusingba singa wari sanaduna kuki miyamgi aningba apamba si phanganaba political solution ma purakna ba khotnagadabani hainasu taksilakli kuki miyamgi justice quality amasum right ki damak ITLF amasum kuki miyamna lepliba phirep asida KHRC na su matam pumbada lepkani hari panmayabadi kuki jau community gi oiba political solution ama puraktri ba fawa kuki jau na khundaba mafam singda mitei sing sanghandana ba indigenous tribals leader forum ITLF ki mifam amana warep laure hena phongdokhrabani Meetei sanghandana ba warep asi February 12 da ITLF na sinduna pangthokiba mifam amada laukipani mifam aduna kumja English ngani ka kungo humdoi me ahum dagi thulakiba irang asida Meetei singna kuki jau misa miyam tamthina khatkiba madi lanthum mangan kibagi matang kupna khanaraba matungda warep singa si lorakibani haina phongdorakibani Pandam pauksi iduna sumna report tawri yasinaba amadi waroisin purakpada state lenga kanthokpa yaroi Deputy CM Minister Nemcha Manipur gi crisis asi center lenga khaktana waroisin purakpa ngamloi yasinaba amasung waroisin purakpada state lenga kanthokpa yaro hena Deputy CM Minister Nemcha na phongdokri The week na akhanana lawi interview amada Manipur gi ahan manupi Deputy CM Minister Nemcha na mataki wafam asi phongdokladuna makna hai Manipur crisis asigi waroisin nama purana begidama mak masama hauzik assembly da physically oina saruk yaba ngamdraga su state government asida mak masa saruk yari bani politics haibasi service tawbadu bani politics ki khuthangda aigi miyambu seva tawri bani lusingba ma haibasi sakti paiba madi pham asoba paiba du nati puksiel sengna madi daita yauna miyamgi seva tawba aduni henasu magna phongdoki magna Manipur lengakta sagat khraba tungi sahi Singi mapam singda hingsa gi thong sing sa tharakpa mari lendana hangba wahang amaki pakum pira dunu makna hai ehana Manipur lengak CM ra saruk yabi gi mayukta lep libe sing adu lana makhoibu lamjing badagini ai hakna kari maram gi phirep asi laukibano haiba makhoi soidana maki wakhal tarakhigani physically oina community marakta tokhaina leinari basigi political solution ama purakpa mathau tabana mak masa mak Manipur lenga asi paibada saruk yari bani haba wafam thamki Koki naga amasu Meitei gi mihut sing yauriba Manipur lenga asida karama miyeng thambagi haina hangbo wahang amagi pakumda makna hai aiha community amakaki mahut sin manati tribal glusing ba mu oina tribal punamaki mahut silibani athuba miyengda community amatabu tokhaina yengba laithi afaba lenga amagi damak amadi peace purakna bagi lambi di integration haibasini se minister su wakhalon nasina mang thaduna sali security gi phibam na aihakna chatpangam daba mafam mak masari chattuna miyangu unari hansu Nemcha na phongdokhi matung tarakpada assembly da akiba laitana chatpangam gani haibagi thajaba leibra haina hangbo wang amagi pakumda makna hai amicable solution ama laklabadi masana punamak hanagum oithokani masigi damak tapna mangluraba thajanaba si amuk hana sagatpa mathau tabana tung koina satkadabu waroisinama puraknaba hotnaba haibasi ahan ba khwaidigi maru oibne heki se minister Yumnam Khemchand ga leinari bu working relationship ki matangna hangbo hangama da Nemcha na hai mak mabuk siel sengba madi mathamoi sawbu lusingba mani Manipur irang yamna kalingi matamda MLA ni fulai manungda mahak mathantani masamangna ehaki miyoi singbu rescue tawikhiba mak masa maksatuna makhoibu asu angam amata thugaloi haina thajaba pikhi amadi aihakpusu protect topiki mahakna community amata da hainadaba mi yengba leiti masigi thajaba asini khwaidigi maru oiribese henasu chief minister Khemchand bu singthaki internally displaced persons gi mari lainana hangbo wang amada magna hai bang masa magna mari laina ba DC ga athuba matamna wari sanana ba thorang tori wari sanaba sida IDP singda karigumba award pa matale hendana ba thabak sing lokhana ba khangani mak masa mag relief camp sing da salaga yeng wadana tana displaced persons sing ma ki district to purak tu thamgi bani mak masa gi maikei di gi mak
mathak thongba authority singda IDP sing issue kaya khanganuna masibu lehendana ba honaduna lakti henesu Nemcha kibge na phongtoki anoba Manipur lengak ta mahakpu Manipur gi ahan manupi deputy chief minister ama oina hablakpada kari phawgi hen hangmada center gi lusingba singna madi mahaki party na mangonda thamlamba thajaba asima thagapa phongtokli madi thajaba asi mahakna manghalu henesu Nemcha kibge na makhatana su phongtoki